Cardom katu kavi laso YouTube channel long kilangara do ana fans lami lapen pini nali toma fan laso video long na gethan ponji labang ke minor pan card koson si ka apply nang ji lapen documents copy ps on sikinang ji mal laso puthak si ethetini alam labang so video long nang than pechini ponik pon nali tum laso YouTube channel subscribe klang te subscribe gon lapen liking si nali tum pigon tangte non minor pan card apply process le lang polonang lapen chethan polonang Tangde non pathek pen chethan polona minor pan card apply je pan copy p a process si ki claim neng ji lapen copy p document si ki claim neng ji ma la so puthak lang polona lapen online apply full process le nili na piklang pon pistami lada ke tokpon step by step nili nali tuma pan nang than pechini ponik po lapen minor pan card polotang te labang ke 18 play asumaratum aphan lo minor bangke lapen 18 complete lo pulote la bangke physical pusi pupon po la sinon la minor pan card ke apply ji aphan da ke tok pen stami ethithini alam kuson se ke apply ning jima la so puthak na than pechini ponik po lapen copy p documents si ke apply hot ke nang jima la stami na li tumpan nang than pechini ponik po Step 1 nali tum ke claim nang ji la bangke minor pan card online ke apply ji aphan pulotang te nali tum hini a website long exi la hini a website da tek ponong ji nsdl la pen utiitsl la hini a website pen nali tum apply ekni nili dak pen ke apply pon la kiching si nsdl la bang so website pen sinili pen ans taminili ka apply ke onglo la nsdl la sil la bang ke nali tum ning hanglo kalau bang manali tum keme same upon card la bang ke isivet po kilongji la bangke nasinali tum na hini a website pen isima isia website long dam nang po pada kicheng sinali tum token bangke create nang ji mate registration paprana lang token nali tum amen la pen email id date of birth la ppen nali tum da token isi long je so token nali tum fill up nang po fill up that puthor login nang po login da pen afi nali tum ada nali tum la ka use ba ka fill up ning ji la bangke form 449A labang so forms nali tum fill up na po lapen ka apply a process labang ke la physical pan card mate adult pan card lai ke apply ting lo isiver lo process labang ke lapen nali tum modak option long exi isi individual minor la option long je la option select pon ikon lapen nali tum lada pen thek long je fill details of the minor and represent SS but parent guardians lai details lapen minor details tami nali tum fill up nang po ang ton details nali tum dak fill up tang thailo pulo tang te step 3 la bang ke nali tum documents upload nang po documents ka upload nang ji la bang ke pdf file pen si upload nang po lapen koson se la bang so pdf files tami nali tum customer nang ji ma nili la so a video stamina ni tampan na one pic po lapen documents amukha na litum upload thai pe na fee bang payment nang ji fee payment fee la bang na litum theklong ji for indian address mati indian arlo kido abang fu abang fitum jong si apply lo upload angte 110 rupees an pinang ji lapen india pen akafrek ades pen si ka apply pro da 1020 rupees an alang litum dak pinang kopo jalalo lapen nalitum mathaji documents copy ps on sika upload nang jima la so process tami nilina than pechini ponik po lapen step 5 nalitum fee payment igalo plote nalitum aadhar card labang so aadhar card pen nalitum kyc a process labang ke claim nang po kyc ki claim nang ji labang ke aadhar number ber iglo te otp long exi hola so otp bang nalitum da fill upload pute KYC bang successful complete po stami nalitum labang so form submitted pen form bang print out na po print out date pen ladak photo lapen sign ai hui pa bon na po labang so form lapen nalitum puthor la offline a process claim na po offline a process ki claim nang ji labang ke nalitum nsdl pen jong si apply upload ante hoda address long exi hola so address long nalitum by post pen la nalitum la offline a form bangke nalitum send nang po form logot ko ppc ke send nang jima nalitum documents send nang po
documents pachra abdu nang po lapen form ba nalitum da already fill up tang silong ikpo labang so form ba nalitum envelope long thapa misi speed post pen nalitum by post pen da mention address along pali nang po lapen alang litum ada jong si documents la 15 days sambong nalitum lo nang po jong si 15 days sambong pen nalitum lo le pulte ladak nalitum la ke apply lapen tangka la bangke nalitum refund bangke chelong lelo nalitum la documents ke seneng ji la bangke 15 days sambong se senang po lapen documents alang litum accept lo pulte 7 to 12 days sambong nalitum la pan card bangke generate ikpo lapen physical pan card mate original pan card la bangke post office os na lek po lapen e pan card mate e pdf la bangke nalitum dak ka fill up dun gmail long se alang litum nang send pon ikpo lapen documents ke nang ji la minor afan pulote tang te identity proof nang ji jong se aadhar card do pulte ajada documents nang nelo nalitum la aadhar card le haile pidon da chau jong se aadhar card ave pulotang te nalitum da age proof afan passport birth certificate la hai nalitum dak pidun me lapen nasono date of birth address proof dia identity proof afan nalitum aadhar card passport lapen birth certificate hai pinang po address proof afan stamina nalitum aadhar card passport lapen bank statement hai pitame date of birth proof fan nalitum aadhar card birth certificate passport hai dak accept ponno stame aadhar card dolo pulte chok igji labang ke kapre documents nang nelo lapen putha dak ke tok dutlang to passport size photo offline application only se photo bang nalitum la offline form long igji labang so offline form nalitum download pen da automatic fill up tang do pon nalitum la online pen jong si apply elo bas submit elo pulte nalitum pdf man download long ji la so form ba nalitum print out iksi da photo pabon nansi nili amo nang thana tenglo labang so form logar lai documents parents lapen parents lapen la ka apply vek la minor labang so documents pabon donsi by post penalitum sendang po lapen parents the documents ke nang ji labang ke id lapen address proof labang ke aadhar card voter id passport driving license lahai le pidun ta chok kali only aadhar card le nalitum pidun ta thanga problem ave lase important notes dagna litum ka chini nang jilang labang ke daglo pan card is mentioned the minor instance of a signature mate nalitum la minor pan card long bang ke nalitum thek pon long ekpo minor pan card jong silong lo prote dake photo ta ave lapen signatures ta me ave lase mo 18 jong si cross lo plotang te puthola physical ba idle pan card nalitum kase marji apan puthot online pe nalitum claim na po sema process lo stame tangka bang kedak double dam ekpo lapen la idle la hojong 18 complete lo pulte puthot nalitum la signature lapen photo apan stame da correction to nangji lapen la so nalitum kipinangji 106 lapen la non la minor ke apply hodle 110 rupees pinapo kaduka we pendak 216 rupees nalitum dam ekpo lalo 216 rupees an bangke nalitum tangka bangke nang ekpo ase lada ke tok penstame nili a process ba nalitum hanapik lang poniklo lapen la idle pan card mate arleng ke thitum pan card akimi koson se ka apply ma isibat a process lo nili already ka upload pondulo video la bangke koson se ka apply ning jima koson se ka fill up ning jima la hai bangke stame minor pan card la bangke nili ke apply process ba nili na anta one vela labang sa YouTube channel lo stame nili wanda prang po nalitum chonghong channel la si step by step dak application process ba nili nang than pachini pontu iglo nalitum hini website long igzi nsdl lapen UTIITSL labang so website long je ladak bang kenalitum kodak pen ma ke apply je labang kenalitum ninghang lo ada nalitum individual la select nang po lapen details parents details lapen my apply vek la minor details like fill up nang po documents upload nang po fee payment nang po lapen KYC la claim nang po Aadhaar OTP pen no lapen submit nang po finally nalitum form bang submit nang po la so form nalitum download to nang po puthot nalitum print out nang po lapen da parent signs lapen hola sign lapen minor photo nalitum pabon nang po pabon det pen nalitum
by post ma speed post nalitum send nang po documents pabon thaise kada mention pon nalitum theglongji hoda online jong se apply lopulte so address on nalitum pale nang po within 15 days samos nalitum pale nangji jong se 15 days samong pale le pulte nalitum lag ke apply anta apply nak po bate alang litum lapen reject iget po jelo sono lapen documents la bangke aadhar card le duan da chok osomar la bangke jong se aadhar card ave pulte dake top pon son theglongji identity proof of birth certificate tame chokji address proof of analitum passport lapen bank statement height tame chok parents atuma fan parents atuma documents lepita chok date of birth upon birth certificate hai nang po lapen photo nang ikji lapen parents as documents labangke aadhar card voter id passport driving license lahai duanta chokji jela pulo resipini video labang ke dake tok pena son aseni dengan kan pechini ponik chorlo son update matila son video ke lang long ver che pan pura la so YouTube channel na litum subscribe ikon